Felly, fel ni dweud yn gynharach, gyda'r cynllun diogelwch yma, da ni'n mynd i lawr efo'n gilydd fel da ni'n neud rwan, a da ni'n mynd i edrych ar beth sy'n digwydd pan dydy pethau mynd yn dda iawn adre, a beth sy'n digwydd pan pethau yn mynd yn dda iawn adre, a sut da ni'n mynd i gael mwy o adegau da a llai o gyfnodau anodd. Iawn? Felly, yn gyntaf, byddwn ni'n meddwl yn benodol am eich perthynas chi a Llyr, a hefyd y ffrio sy'n digwydd rhwng chi a Peter. Be da ni'n gallu gwneud i leihau y risg o chi'n ffrio, a hefyd meddwl am os oes yna deulu neu ffrindiau sy'n gallu helpu chi ar yr adegau yma. Ydy hynny'n swnio'n iawn? Ydy. Reit. Felly, oeddech chi'n sôn bod y ffrio rhwng chi a Peter yn eich poeni chi, a hefyd bod chi'n poeni am y ffaith bod pres yn bryn. A da ni hefyd yn poeni am y ffaith nad oeddech chi'n gwybod ble oedd Megan na Llyr pan oedd y ffrai wedi digwydd. Felly, byswn ni yn hoffi gwneud rhywbeth o gynllun fel os mae rhywbeth yn digwydd eto, bod y plant yn ddiogel a bod ni'n gwybod lle maen nhw'n mynd i fynd. Iawn? O, a cofiwch hefyd, mae hwn yn gynllun sy'n hyblyg. Da ni yn gallu newid o, felly os da chi'n teimlo bod pethau ddim yn gweithio, gawn ni ail edrych arno fo, ddoi nôl, gawn ni edrych ar beth sydd yn gweithio ag trio pethau gwahanol. Iawn? Felly, gan ni feddwl am yr adegau, pam ydych chi a Peter yn ffrio, beth sy'n digwydd? Ni'n gweithio yn gilydd. Mae'r ddau yn ni'n gweud pethau, just fel unrhyw ffrai. Ar y adegau ydych chi a Peter yn ffrio, beth sydd wedi gweithio pryd hynny? Beth sydd wedi gweithio o'r blaen? Wel, mae fi'n mynd mas, a wedyn fi'n tawelu'n hun wedyn. Felly mae amser ar wahân yn helpu chi'ch dau dywelu? Ydy. Ond wedyn mae fi'n mynd am beint, mae fi'n meddwi, a weithiau dyw e ddim yn gallu mynd i waith y diwrnod canlynol, so mae fe'n guilt i ddiwedd. Os yna rhywle arall bys mae'n gallu mynd, rhywun bys mae'n gallu siarad hefo? Sa'n gallu meddwl am neb. Bydde rhaid ti ofyn iddo fi. Ie, ddoi nôl heno, os mae hynny'n iawn, i drafod efo Peter. Mae'n bwysig bod ni'n trafod efo'n gilydd, a bod ni'n cael ei farn o hefyd o beth sydd wedi bod yn digwydd. Ie, iawn. Reit. Felly, ydych chi'n teimlo bod chi'n mynd rownd mewn cylchoedd? Ar y adegau, pan mae'r ddau ar chi wedi upsetio, ydych chi'n meddwl i fod yn dallt sut ydych chi'n teimlo? O, na. Na, gyw. Felly, gai awgrymu, bod chi'n cael amser ar wahân, ond mewn ystafelloedd yn y tŷ, ystafelloedd gwahanol, a bod chi'n ysgrifennu eich teimladau lawr. Ar y pryd, pan ydych chi wedi cynhyrfu, bod chi'n ysgrifennu sut ydych chi'n teimlo pryd hynny. Wedyn, ar ôl i chi dywelu, bod chi'n cael dod nôl at eich gilydd a trafod sut ydych chi'n teimlo ar y pryd. Ydych chi'n meddwl bys yn fwy parod i wrando ar eich ochr chi pryd hynny? Be, so ni'n sgrifennu popeth lawr? Ydych chi'n meddwl bys hynny'n helpu? Falle. Wel, y gobaith ydy, os mae hyn yn gweithio, mi fydd yna lai o ffrio, a hefyd bod y ffrio ddim yn para cweit mor hir, neu ddim yn digwydd mor aml, a hefyd, efallai bod chi'n dechrau dallt eich gilydd yn well, teimladau eich gilydd. Ie, gobeithio. Felly, ydych chi'n dweud bod amser fel teulu yn bwysig i chi. Ydych chi'n gallu sôn mwy am eich perthynas chi a Llyr? Wel, fi jyst ddim yn credu bod Llyr weithiau'n deall bod dim arian gyda ni fi mas a chael trainers newydd iddo fe, fel sy'n gyda'i ffrindiau fe, ti'n gwybod? Un tro oedd e mae'n y sgidiau ffwtbol ma, nhw'n rhyd. Oedd e ddim yn gallu deall ni ac oedd e'n gofyn pam. Felly, pan mae o'n cael ei ffordd ei hun, mae o'n stopio'r ffrai, mynd i ddewelu. Felly, ydych chi'n gallu meddwl am ffordd arall mae pethau wedi gwella yn y sefyllfa yna? Na, os dim byd yn helpu. Na. Beth os dwi'n dod nôl heno hefyd i siarad efo Llyr, i feddwl sut ydych chi'n gallu gwella eich perthynas chi fo'ch gilydd. Trafod pan mae yn mynd allan i'r stad, bod yn eich poeni chi, ag efallai bys yma'n syniad da i Llyr adar chi wybod ble mae'n mynd a gyda phwy. Ie.
os bys efo yn gadael i chi wybod pryd fydd y adre, neu bod chi'n dweithio fo pryd ydych chi'n disgwyl efo fod adre, fysa hynny'n rhywbeth? O, bydde. Ond bydde'n well dy fi, so dde ddim yn boddran gyda'r gang na. Na gyd maen nhw'n neud yw creu trwbl. Mae'n swnio'n anodd iawn. A dwi'n dallt bod chi eisiau gwneud eich gorau glas dros eich mab. Ond ar y llaw arall, mae'n anodd i Llyr hefyd. Cwbl mae o eisiau gwneud ydy bod efo'i ffrindiau. Gawn ni drafod hyn heno hefo Llyr hefyd. Fel bod o'n rhan o greu y cynllun yma. Fel arfer, mae cynllun yn fwy effeithiol os mae'r plentyn yn rhan o'r trafod a'r cynllunio. O ran Llyr a Pete, byddwn ni'n rili licio fe sy'n Pete yn hala mwy o amser gyda Llyr, ti'n gwybod? Falle mynd â fe i ymarferion pêl-droed neu rhywbeth. Mwy o sylw i dadu sy'n angen yna fe. Ond mae hwnna'n rhywbeth arall fydd methu cael Pete i ddeall. Felly mae yna adegau di bod lle mae'r perthynas rhwng chi a Llyr wedi bod yn well. Felly o beth dwi'n dallt, mae o Llyr yn llai debygol o fynd allan efo'i ffrindiau os bys fo'n mynd i ymarferion pêl-droed hefo Peter. Ella sy'n gallu trafod bod yna amser i Llyr a Peter treulio efo'i gilydd, rhyw amser arbennig. Ie, os wneith Pete gadw at hynny, wneith ei weithio fi'n credu. Ella ddylen ni rhoi hwnna yn y cynllun heno. Ac ni drafod hyn yn fanylach hefo Llyr a Peter. Ie, falle wnawn nhw ryndo os ti'n gweud ni. Y peth arall oedden ni'n sôn amdan oedd y ffaith bod Megan wedi mynd o'r tŷ heb ofyn. Felly tasaf yn digwydd eto, neu bod hi just angen amser ar ei phen ei hun, lle fasa hi'n gallu mynd ar wahân i di John, oherwydd dyn ni yn gwybod bod John yn droseddwr rhyw? Tŷ Nain Ceri? Eich mam chi, ie? Ie. A sut fasa mynd yna? Wel, byddai'n gallu cerdded i fanna, so nhw'n byw yn bell. Byddai mam wedyn yn gallu ffonio i weid bod hi wedi cyrraedd. Syniad da, dwi'n nodio ar y cynllun. Felly bydd Megan yn mynd i di Nain Ceri a bydd Nain Ceri yn ffonio chi pan mae di cyrraedd. Ie. Nown ni drafod a gynllunio gweddill y cynllun heno pan ddoi nôl. Ie. Na i adael y copi yma hefo chi. Mae hwn yn gynllun i ddiogelu. Iawn, diolch yn byd sy'n cael ei orfodi. Iawn? Iawn. Pan ddoi nôl heno, na i drafod gyda chi a Peter a Llyr, ac wrth gwrs, da ni yn mynd i gyd creu y cynllun yma. A dwi'n gallu dod nôl wythnos nesaf a gwneud drafod beth sy'n gweithio, beth sydd ddim yn gweithio, a hyd yn oed os gyda chi syniadau eraill sydd yn mynd i weithio, nawn ni drafod treina hefyd. So, beth, cael cyfarfod teulu? Ia. Na i sgwennu hwn i fyny chi nawr, ac ddau copi hefo fi heno, a wedyn, pan fyddai'n dod i siarad efo Peter a Llyr, gawn ni bwrw ymlaen. Iawn. Okay. Diolch yn fawr iawn i chi am gydweithio heddiw. A welai chi heno.